Nā, ka mea atu a Ihowa ki a Apirama, Haere atu i tōu whenua, i roto i ōu whanaunga, i te whare anō hoki o tō pāpā, ki te whenua e whakaaturia e ahau ki a koe. Ā, ka meinga koe ahau e iwi nui, ka manaakitia anō koe e ahau, ka whakanuia anō hoki tōu ingoa, ā, ka waiho koe hei manaakitanga. Ā, ka manaaki ahau i te hunga e manaaki ana i a koe, ka kanga hoki i te tangata e kanga ana i a koe. Ā, māu ka manaakitia ai ngā hapū katoa o te whenua. Nā, haere ana a Eperama, pērā ana me tā Ihowa i kōrero ai ki a ia. Haere tahi anō a Rota i a ia, ā, e 75 ngā tau a Eperama i tōna hekenga mai i Harana. Nā, ka tango a Aperama a Harai i tana wahine rawa ko Rota tama a tōna teina, i ō rātou rawa katoa i whakaemi ai I ngā mea o rā, katoa i whiwhi ai rātou ki Harana, ā, whakatika ana rātou haere ana ki te whenua o Kanaana, nā, ka tae rātou ki te whenua o Kanaana. Nā, ka tika a Aperama ngā waenganui o te whenua ki te wahi o Hekeme ki te oke i More. I taua whenua anō te Kanaani i taua wā, nā, ka puta i a Ihowa ki a Aperama ka mea, Ka hoatu e ahau tēnei whenua ki tōu uri. Nā, ka hanga e ia tētahi āta ki reira mā Ihowa i puta mai nei ki a ia. Nā, ka neke atu ia i reira ki te maunga i te rāwhiti o Petēere, ā, ka whakaatu i tōna teneti ko Petēere ki te hāuru, ko Ha'i ki te rāwhiti. E hanga anō e ia tētahi āta mā Ihowa ki reira, karanga ana ki te ingoa o Ihowa. Nā, ka tūria atu a Aperama me te neke haere whakatetonga, ā, he matekai tō te whenua, ā, ka haere a Aperama ki raro. Ki Īhipa, ki reira noho ai, he nui hoki te matekai o te whenua, ā, i a ia ka tātā te tae ki Īhipa, ka mea ia ki a Harai, ki tana wahine, Nāna e mōhio ana ahau he wahine ātaahua koe ki te titiro atu. Nā, ākuanei kei te kitenga o ngā Ihipiana i a koe, ka mea rātou ko tana wahine tēnei, ā, ka patua ahau e rātou ka whakaora hoki i a koe. Me kī koe, nā, he tuahine koe nōku, kia whiwhi ai ahau ki te pai i a koe, ā, kia ora ai tōku wairua i a koe. I te taenga o Aperama ki Ihipa ka titiro ngā Ihipiana ki te wahine he tino ataoa. Ka kite hoki ngā rangatira o Parao i a ia ka korero whakamihi mona ki a Parao, a ka kawea te wahine ra ki te whare o Parao. Na ka atawhai ia i a Aperama he mea hoki mo te wahine, a ka riro ia ia he hipi, he kou, he kai, he toa, he pononga tāne, he pononga wahine, he kai, he uha, he kamera. Nā ka whiua iho a Parao rātou ko tōna whare, he nui ngā pakinga mō Harai, wahine a Aperama. Nā ka karanga a Parao ki a Aperama, ka mea, He aha tēnei mahi au ki ahau, he aha koe te kōrero mai ai ki ahau ko tau wahine ia? Nā te aha koe i mea ai ko taku tuahine ia i tango ai ahau i a ia hei wahine māku, nā tau wahine tangohia haere. Nā ka, nā ka whakatūpato a Parao ki ngā tangata kei aha atu ki a ia, tukua atu ana ia e rātou me tana wahine me ana mea katoa. Nā ka haere mai a Aperama i Ihipa ki te tonga rāua ko tana wahine me ana mea katoa me Rota hoki. He nui rawa hoki ngā kararehe te hiriwa me te koura ki a Aperama. Nā ka tūria mai e ia ka haere i te tonga tae noa ki Petēere ki te wahi o Roko tū ai tōna teneti i waenganui o Petēere o Hai. Ki te wahi i te āta i hanga e ia ki reira i te timatanga nā ka karanga e Aperama i reira ki te ingoa o Ihowa, nā, ko Rota. I haere tahi nei i a Aperama he hipi ano ana he kou, he teneti. A kihai nui te whenua mo rawa he nohoanga tahitanga mo rawa he nui hoki o rawa rawa he te aha i rawa te noho tahi. Na ka tautohe ki a ratou nga hepara a Aperama me nga hepara a Rota. Na i taua whenua e noho Ana te Kanaani me te Perihi i taua wā. Nā ka mea a Apirama ki a Roto kaua rā taua e whakatētē ki a taua kaua hoki a taua hepara e whakatētē ki a rātou he teina nei hoki he tuakana taua. Kāhore ianei te whenua katoa i tō aroaro? Tēnā, wehe atu koe i ahau ki te anga koe ki Maui. Ka ahu ahau ki. ki matau, ā, ki te haere koe ki matau, nā, ka ahu ahau ki maui. Nā, ka anga ake ngā kanohi o Rota, ka titiro ki te manea katoa o Horano, e makuku katoa, i te mea kāhore anō kia whakangaromia noatia a Horoma, a Komora e Ihowa, he pērā anō me te kare a Ihowa me te whenua hoki o Īhipa i tau haerenga ki Toara. Nā ka whiriwhiria e roto ko te mania katoa o Horano mana nā ka haere a roto whakaterāwhite a wehe rawa i a rawa. Ko Aperama i noho i te whenua o Kanaana ko roto i noho ki ngā pā o te mania a whakatūria ana e ia tona teneti ki Horoma. Nā he kino ngā tangata o Horoma he hunga hara rawa ki te aroaro o Ihowa. Nā ka mea a Ihowa ki a Aperama i muri i te wehenga atu o Rota i a ia anga ake o kanohi, titiro atu hoki i te wahi e tū nā koe, ki te raki, ki te tonga, ki te rāwhiti, ki te hauauru. Ko te whenua katoa hoki e kite atu nā koe, Ka hoatu e ahau ki a koe, ki tou uri hoki ake tonu atu, ka meinga hoki ahau au uri kia rite ki te puehu o te whenua, a kei te ahei tetahi tangata te tatou i te puehu o te whenua i taua ano hoki au uri. Whakatika, haereerea te whenua tona roa, tona whanui, no te mea ka hoatu e ahau ki a koe, Nā nekehia ana tona teneti e Aperama, a haere ana noho ana ki nga oki i Mamere ki era i Heperona, a hanga ana e ia tetahi āta ma Ihowa ki reira. Na i nga ra o Amarapera kingi o Hinara o Arioka kingi o Eratara o Kiro Raoma kingi o Erama o te Rara hoki kingi o Korimi. Ka whawhai ēnei ki a Pera, kingi o Horoma, rātou ko Pireta, kingi o Komora, ko Hinapa, kingi o Ereima, ko Hemepera, kingi o Tepoimi, ko te kingi hoki o Pera, arā, o Toara, i huihui katoa ēnei ki te raorao i Hirimi, arā, ki te moana Tote. 12 ngā tau i mahi ai rātou ki te kero Raoma, ā, i te 13 o ngā tau ka ka whakakēkē rātou, nā i te 14 o ngā tau ka haere mai a Kero Raoma rātou ko ngā kīngi i whakauru ki a ia. A pātua iho e rātou ngā Repaima i aha te roto Karanaima rātou ko ngā Tutimi i Hama me ngā Emime i Hawe Kiriataima me ngā Hore i tō rātou maunga i Haira tae noa ki a Ereparana ki te taha o te koraha. Nā ka hoki rātou a ka tae ki Enimihipata, arā, Ki Kararehe, ā, patua katoatia ana e rātou te whenua o ngā Amareke, rātou ko ngā Amore, nohe rā i Hatetona Tamara. Nā ka puta atu te kingi o Horoma rātou ko te kingi o Komora, ko te kingi o Arema, ko te kingi o te Poimi, me te kingi o Pera, arā, o Toara, ā, ka tūria e rātou he pakanga ki a rātou ki te raorao i Hirimi, Ki a Kero Raoma, kingi o Erama, ki a Tirara, kingi o Koimi, ki a Amarapera, kingi o Hinara, ratou ko Arioka, kingi o Eratara, tokowha enei kingi tokorima hoki era. Na ka tonu ki te raorao i Hirimi ki te poka uku. Na ka whati nga kingi o Horoma rawa ko Komora a ka hinga Ki reira, a rere ana nga morehu ki te maunga, na muria ana te e ratou nga taonga katoa o Horoma, o Komora, me a ratou kai katoa a haere ana. I mauria ano e ratou a Rota, te tama a te teina o Aperahama, me ona taonga, a haere ana i Horoma to hoki ia e noho ana. Nā ka tae e Morehū, ka kōrero ki a Aperama Hiperu. I te noho hoki ia i ngā oke o Mamere a More teine o Ehekora, he teina ia nō Anera, kotahi anō tō rātou whakaaro ko Aperama. I te rongo a Aperama kua herehereā atu tōna iramutu, taki rite ana e ia ana tangata mōhio ngā mea i whānau ki tōna whare e 318 A whai ana a ratou ki Rana. Na wahia ana ratou ko ana tangata ki a Rua nga matua, hei whakaaieke mo ratou i te po, a patu ana ratou e ia, whai ana tae noa ki Hopaha ki te taha ki Maui o Ramahiku. A whakahokia mai ana ia. Ngā taonga katoa, whakahokia mai ana anō hoki tōna irāmutu, a Rota, me ōna taonga, me ngā wāhine anō hoki, me ngā tāngata. Nā ka puta mai te kīngi o Horoma ki te whakatau i a ia tōna hokinga mai i te patu i a Keroraoma rātou ko ōna hoa. Ko ngā kīngi ki te raorao o Hawe, arā, ki te raorao o te kīngi. Ā, i maua mai e Merekihereke e te kīngi o Harema he taro, he waina, he tohunga anō hoki ia nō te Atua nō te Runga Rawa. Nā, ka manaaki ia i a ia, ka mea kia manaakitia a Aperama e te Atua, e te Runga Rawa, nōna nei te rangi me te whenua, kia manaakitia anō te Atua te Runga Rawa. Nana nei, tuka mai ō hoariri ki tō ringa. Ā, ka hoatu e ia ki a ia ngā whakatekau o ngā mea katoa, nā ka mea te kīngi o Horoma ki a Aperama, Homai ngā tangata ki ahau ko ngā taonga i a tangohia mōu anō rā. Ko Aperama ki te kīngi o Horoma, Kua totoro atu toku ringa ki a Ihowa, ki te Atua ki te Runga Rawa, nōna nei te rangi me te whenua. E kore au e tango ahakoa he miro ahakoa he here nō te hū i tētahi mea rānei au. Kei mea koe, nāku a Aperama i whai taonga ai. Ka te anō ia ngā taitama i kai ai me te wahi a ngā tangata e haere tahi nei mātou a Anera. Rātou ko Ehakora, ko Mamere mā rātou e tango te wahi i a rātou. Muri iho i ēnei mea ka puta moemoeā mai te kupu a Ihowa ki a Aperama, ka mea, Kaua e wehi, e Aperama, ko ahau tōu whakangungu rākau, tōu utu nui whakaharahara nā, ka mea a Aperama, E te Ariki, e Ihowa, ko te aha e homai e koe ki ahau, e haere urikore nei ahau, a ko te taunga o toku whare hei tēnei e rie te rā o Ramahiku, i mea anō a Aperama, Titiro hoki, kāhore nei i homai koe e uri ki ahau. A ākuanei kei tētahi tamaiti i whānau ki tōku whare te mahuetanga iho o ōku taonga. Nā, kua puta mai te kupu a Ihowa ki a ia i mea ia e kore e mahue iho au taonga mō tēnā engari ka mahue iho mō tētahi e puta mai i roto i kou. Nā, ka kawea ia e ia ki waho, ā, ka mea mai, Tēnā, tirohia atu te rangi taua hoki ngā whetū, ki te taea ēnā e koe tē tātou, ā, ka mea ia ki a ia, Kia pērā tōu uri. I whakapono hoki ia ki a Ihowa, ā, ka whakairia ai ki a ia he tika. I mea anō ia ki a ia, Ko Ihowa ahau, nāna nei koe i kawe mai i Uru o ngā Karare, kia hoatu ai ki a koe tēnei whenua i kainga pūmau, anō rā ko ia e te Ariki, e Ihowa, mā te aha ka mōhio ai ahau ka riro mai tēnei i ahau, nā ka mea ia ki a ia, Tikina tētahi kau māku hei te tautoru, me tētahi kōatu uha hei te tautoru, me tētahi hipi toa hei te tautoru, me tētahi kukupa, me tētahi hipi kukupa. Nā tikina ana i aua mea katoa, tapahia ana i waenganui, whakatakotoria ana ngā wāhi kia rite mai, kia rawa whakawahi ko ngā manu ia kīhai i tapahia e ia, ā, ka rere iho ngā manu ki ngā tinana ka āia atu e Aperama, nā i te rerenga o te rā ka parangia a Aperama e te moe. Nā, ko te whakawehi o te pourekerekere e tau iho ana ki a ia, ā, ka mea ia ki a Aperama, Kia tino mōhio koe ka noho manene tōu uri ki tētahi whenua ehara nei i ā rātou, ā, ka mahi ki a rātou, ā, e whā rā ngā tau e whakatūpurea kinotia ai rātou. Ka whakawākia anō e ahau te iwi e whakamahia ai rātou, ā muri iho ka puta mai rātou me ngā taonga maha. Ko koe ia ka haere mārie ki ōu mātua ka pai tōu korohēketanga ā tanumia noatia koe. Kai te wā ia o ngā whakatupuranga ka hoki mai rātou ki konei nō te mea kāhore anō kia tutuki noa te hara o ngā Amore. Nā i te tonga o te rā nō ka pouri nā ko te aumu pāoa me te rama e kā ana e tika ana i waenganui o aua porohanga i taua rangi anō ka whakaritea a Ihowa He kawenata ki a Aperama, ka mea ia, Ka hoatu e ahau tēnei whenua ki tōu uri mai rā anō te awe o Ihipa tae noa ki te awa nui, ki te awa ki Uparati. Ngā Keni, ngā Keniti, ngā Karamone, ngā Hiti, ngā Perehi, ngā Repaima, ngā Amori, ngā Kanaani, ngā Kirikahi me ngā Iepuhu. Nā Kōhero, nā Kāhore a Harai. Te wahine a Aperama. I whai tamariki mana, na he pononga wahine tana no Ihipa, ko Hakara tona ingoa, na ka mea a Harai ki a Aperama, Nana, kua tutakina ana i ahau e Ihowa kei whanau tamariki mau e haere ki roto ki taku pononga, mana pea ahau e tu ai. A ka whakarongo a Aperama ki te reo o Harai. Nā ka tango a Harai wahine a Aperama i a Hakara i te wahine o Ihipa i tana pononga i te takanga o ngā tau kotahi tekau o te nohoanga o Aperama i te whenua o Kanaana, ā, homai ana ia ki a Aperama ki tana tāne, he wahine mana. Nā ka haere ia ki roto, ki a Hakara, ā, ka hāpu ia, ā, nō tōna kitenga kua hāpu ia ka iti tōna rangatira wahine ki tana titiro. Nā ka mea a Harai ki a Aperama, I runga i a koe tēnei tutuki ahau i hoatu e ahau taku pononga wahine ki tō uma, ā, nō tōna kitenga kua hāpu ia ka iti ahau ki tana titiro iho. Mā Ihowa e whakariterite taku kōrero me tau hoki. Nā ka mea a Aperama ki a Harai, Ā, kei tōu ringa anō tōu pononga māu e mea ki a ia te mea e pai ana ki tāu titiro iho. Nā, ka whakatupu kino a Harai i a ia rere ana ia i tōna aroaro. Ā, ka kitea ia e te anahera, e, a te Atua i tētahi puna wai i te koraha, i te puna i te huarahi ki Huru. Ka mea e Hākara, e te pononga a Harai, i haere mai koe i hea? E angana hoki koe ko hea, a ka mea ia e rere ana ahau i a Harai i toku rangatira. Na ka mea te anahera a Ihowa ki a ia, Hoki atu ki tou rangatira, kia whakaririka hoki koe i raro i ona ringa. Ka mea ano te anahera a Ihowa ki a ia, Ka whakanuiatia rawatia e ahau tou uri. Ā, e kore e taea te tātou i te tini hoki. I mea anō te anahera a Ihowa ki a ia, Nana, e hāpu ana koe, ā, ka whānau he tama me hua e koe tōna ingoa ko Ihimaera. Mō Ihowa i whakarongo ki tōu tangi, ā, ka rite ia ki te kāihe mohoao i waenganui o te tangata, ka ara tōna ringa ki te katoa me te ringa o te katoa ki a ia, ā, ka noho ia i te aroaro o ōna teina katoa. Nā ka huaina e ia te ingoa o Ihowa e kōrero nei ki a ia, ā, he Atua koe e kite ana, i mea hoki ia, I titiro rānei ahau i konei ki muri ki toku kaititiro mai? Ko ia e huaina ai taua puna, ko Peererā hai roe. Nā, kei waenganui i Kararehe i Perere. Nā ka whānau te tama a Hakara rāua ko Apirama, a huaina ana e Apirama te ingoa o tana tama. I whānau nei i a Hakara ko Ihimaera. Nā e 86 ngā tau o Apirama i te whānautanga o Ihimaera tama a Hakara rāua ko Apirama.